Chwng tabuk tok philwi tonglai iko, omo tini chini oro samung khai tongo chini nogo, chini nokni construction choli tongo, omoni bagwi chwng bongno charwna bagwi iko omo tok philwi tonglai ta. Hwnkhe chwng tak lai rwlaikha. Tok rok jotono philwi rw hai da sab jotono phwrwngna nangya, hwnkhe tuphano nai tongdi chini video no chaya khe. Jara mane khe achai mano sung khaya korok hwnkhe nai tongdi ta. Norok bo swrwngdi ta je nai nukya korok. Actually ang to sung khaya ko ang bo. Mane khe khaya to rwngo phano ang khaya ta. Hwnkhe mo hwnkhe tola o twi kutung muthung samo, tola o twi muthung rijak. Hello guys, hwnkhe chwng tini ko bo ani bai bo hwnkhe chwng bo bai tabuk ko chowmein salainai hwnkhe je painai bo painai mane kono rang rwna nangya da. Hwnkhe norok simi tini naitongdi chaya kwrwi tei chini jora channel tabuk chini channel je kwtal naitongnai rok norok subscribe rok khe hwnkhe please subscribe khe tabuk hwnkhe chini video no naitongnai norok chini video no chajaknai kha khai norok hwnkhe chwng tabuk chalai sinai start khe. Belai kheno thoka, hwnkhe thanai chini vlogs rok no nai tong. Thoka, tini no first time nogo song chamani, thokma khe masa kha, chate chate tei thokma hingo. Moso belai han yo. Onek no yokha guys, hwnkhe taisa mali hwnkhe buyuk buyuk khwrak khwrak songkhe. Obo nukha. Nukha. Belai thoka. Bo winner wngkha hwnkhe ang to chabai maliya, ang phano chami nasa chai maya si. Chami thokya. Ang to phano nang bui tini twi phikya. Ang hwnkhe thokjago chami, belai thokjago. Bedi rok khub thokjago. Moso onek yokha hwnkhe. Norok tai bo twi hai video naina muchung khe comment khaidi please, hwnkhe ani channel to kisa borok jaga khaya. Wani hai break nakha hwnkhe omo bagwi views rok kaya hwnkhe norok please ano kisa support khaidi. Tai jara tabuk ani channel, tabuk ani channel kwtal hwnkhe norok subscribe rok khai subscribe khai ta puri tai ani kun mane video rok kun jaga rok chaya tong hwnkhe norok ano comment khai swngmano ang nono reply rwmano. Bisa first time ang vlog nukjago. Lasi utsi kisa. But bo khai phungan nono mane khe nukjago bo ani channel nukjago bo hwnkhe bo hwnkhe ani bai. Mane ang se ta hwnkhe bo nukjaknai. Ang bwsarok chamno chamo jaga nukjaknai tai buma jaga nukjaknai norok nai tong hwnkhe nukjaknai no. Twi phaikha tai kongrai, kongrai ya, mane uk moso sakha khe kongrai rok, mane kongtwi rok se diba, twi phaikha ta. Tongkho kwbangma no nukya na piyang tongkho, mane khe nono phunukya ta, swngkhe kok. Ang khe chabaliya, chai maliya, hwnkhe norok chini vlog nai tongma bagwi belai belai kheno hambai, hwnkhe tini joto aswk mwthalai nong bagwi teibo kaham kaham vlogs twi phainai norok nai tongdi chini channel subscribe khai rok khe khaina ta phukdi hwnkhe tini ni bagwi aswkno tara.